မကျန်းမမာရှိသော ခန်းရွတ်ပါ ဘုဇင်္ဂသုတ် ဟူသည်နှင့်အညီ ဦးဇင်းတို့ တရားချစ်ခင်သူတော်စင်အပေါင်းတို့တတွေ မကျန်းမာခြင်း ဖျားနာခြင်း ဘေးတို့ကနေ လွတ်ကင်းနိုင်ကြစေရန် ယိတံသမှုအာရုံပြုလို့ ဦးဇင်းက မေတ္တာကရုဏာ ရှေ့ထားကာဖြင့် ဘုဇင်္ဂသုတ် ငါးသုတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ပါရိက္ကမသုတ်ခေါ် သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓ ဘုဇင်္ဂသုတ်။ Taddime bhikkhave bojjhaṅgabhāvitā bahulīkatā aparamparaṃ gamanāya saṃvattanti. Katame tattha? Satisambojjhaṅgo dhammavichayasambojjhaṅgo vīriyasambojjhaṅgo pītisambojjhaṅgo passaddhisambojjhaṅgo samādhisambojjhaṅgo upekkhāsambojjhaṅgo. Ime kho bhikkhave satta bojjhaṅgabhāvitā bahulīkatā aparamparaṃ gamanāya saṃvattantīti. Appakā te manussesu ye janā pāragāmino, atthāya itarā pajā tīramevānudhāvati. Ye ca kho sammadakkhā te dhamme dhammānuvattino, te janā pāramessanti mesu deyyaṃ suduttaraṃ. Kaṇṇaṃ dhammaṃ vippahāya sukhaṃ bhavetha paṇḍito. Oghā nokāmāgamma viveke yathā duramaṃ, tatrābhiratimiccheyya hitvā kāme akiñcano. Pariyodapeyya attānaṃ cittakklesehi paṇḍito. Yesaṃ sambodhiyaṅgesu sammācittaṃ subhāvitaṃ, āṭānapaṭinissagge nupādāya ye ratā, khīṇāsavā jutimanto te loke parinibbutāti. Pāriṅgamasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ပထမ ကိလဏသုတ်ခေါ် မဟာကဿပ ဘုဇင်္ဂသုတ်။ Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati veḷuvane kalandakanivāpe. Tena kho pana samayena āyasmā mahākassapo pipphaliguhāyaṃ viharati ābādhiko dukkhito baḷagilāno. Atha kho bhagavā sāyanasamayaṃ paṭisallāna vuṭṭhito, yenaāyasmā mahākassapo tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā paññatte āsane nisīdi. Nisajja kho bhagavā āyasmantaṃ mahākassapaṃ etadavoca: Kiñci te kassapa khamanīyaṃ, kiñci yāpanīyaṃ, kiñci dukkhavedanā paṭikkamanti no abhikkamanti, paṭikkamosānaṃ paññāyati no abhikkamoti. Na me bhante khamanīyaṃ na yāpanīyaṃ, baḷā me dukkhavedanā abhikkamanti no paṭikkamanti, abhikkamosānaṃ paññāyati no paṭikkamoti. Sattī me kassapa bojjhaṅgā mayā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Katametthatā? Taṭṭhitampojjaṅgo kho kattappa mayaṃ dhammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Dhammavicayasampojjaṅgo kho kattappa mayaṃ dhammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Vīriyasampojjaṅgo kho kattappa mayaṃ dhammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Pītisampojjaṅgo kho kattappa mayaṃ dhammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Passaddhisampojjaṅgo kho kattappa mayaṃ dhammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Samādhisampojjaṅgo kho kattappa mayaṃ dhammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Upekkhāsampojjaṅgo kho kattappa mayaṃ dhammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ime kho kattappa satta bojjhaṅgā mayaṃ dhammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattantīti. Daggaṃ bhagavā bojjhaṅgaṃ daggasugatabojjhaṅgāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā āyasmā mahākassapo bhagavato bhāsitaṃ abhinandati. Uddehi cāyasmā mahākassapo dhammā ābādhā, tathāhaṃ pahīno cāyasmato mahākassapassa so ābādho ahosīti. Paṭhamagilānasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Dutiyagilānasutto, mahāmoggallānabojjhaṅgasutta. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati veḷuvane kalandakanivāpe. Tena kho pana samayena āyasmā mahāmoggallāno gijjhakūṭe pabbate viharati ābādhiko dukkhito balagilāno. Atha kho bhagavā sāyanasamayaṃ paṭisallānā vuṭṭhito. Yenaññasmā mahāmoggallāno tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā pañcasate āsane nisīdi. Nisajja kho bhagavā āyasmantaṃ mahāmoggallānaṃ etadavoca. Kiñci te moggallāna kamaṇīyaṃ, kiñci yāpanīyaṃ, kiñci dukkhavedanā paṭikkamanti no abhikkamanti, paṭikkamosānaṃ paññāyati no abhikkamoti. Na me bhante kamaṇīyaṃ na yāpanīyaṃ, balā me dukkhavedanā abhikkamanti no paṭikkamanti, abhikkamosānaṃ paññāyati no paṭikkamoti. Sattī me moggallāna bojjhaṅgā mayā dhammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Katame sattā? Satisambojjhaṅgo kho moggallāna mayaṃ dhammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Dhammavijayasampūjaṃ ခေါ် Moggallāna, mayaṃ dhammadakkhāto bhāvito bahulīkato, paññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Viriyasampūjaṃ ခေါ် Moggallāna, mayaṃ dhammadakkhāto bhāvito bahulīkato, paññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Pītisampūjaṃ ခေါ် Moggallāna, mayaṃ dhammadakkhāto bhāvito bahulīkato, paññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Passaddhisampūjaṃ ခေါ် Moggallāna, mayaṃ dhammadakkhāto bhāvito bahulīkato, paññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Samādhisampūjaṃ ခေါ် Moggallāna, mayaṃ dhammadakkhāto bhāvito bahulīkato, paññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Upekkhāsampūjaṃ ခေါ် Moggallāna, mayaṃ dhammadakkhāto bhāvito bahulīkato, paññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ime ခေါ် Moggallāna satta bojjhaṅgā, mayaṃ dhammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattantīti. Sakkabhagavabojjhaṅgā, sakkasugatabojjhaṅgāti. Idamavoca bhagavā. Attamano āyasmanto Moggallāno bhagavato bhāsitaṃ abhinandati. Uttariṃ cāyasmā Moggallāno dhammā ābādhā, tathā pahīno cāyasmato Mahāmoggallānassa so ābādho ahosīti. Dutiyagilānasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Tatiyagilānasuttaṃ ခေါ် Suddhabojjhaṅgasuttaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Rājagahe viharati Veḷuvane Kalandakanivāpe. Tena kho pana samayena bhagavā ābādhiko hoti dukkhito baḷagilāno. Atha kho āyasmā Mahāsuṇḍo yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmantaṃ Mahāsuṇḍaṃ bhagavā etadavoca: Paṭibhāntu taṃ suddhabojjhaṅgāti. Sattime bhante bojjhaṅgā bhagavatā dhammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā paññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Katame satta? Satisambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā dhammadakkhāto bhāvito bahulīkato paññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Dhammavicayasambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā dhammadakkhāto bhāvito bahulīkato paññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Vīriyasambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā dhammadakkhāto bhāvito bahulīkato paññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Pītisambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā dhammadakkhāto bhāvito bahulīkato paññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Passaddhisambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā dhammadakkhāto bhāvito bahulīkato paññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. သမ္မာဒိသမ္ဗောဇ္ဈင်္ဂော ခော ပတ္တိ ဘဂဝတော သမ္မာဒက္ခာတော ဘာဝိတော ဗဟုလီကတော အဘိညာယ သမ္ဗောဓာယ နိဗ္ဗာဏာယ သမ္ဝတ္တတိ။ ဥပေက္ခာသမ္ဗောဇ္ဈင်္ဂော ခော ပတ္တိ ဘဂဝတံ သမ္မာဒက္ခာတော ဘာဝိတော ဗဟုလီကတော အဘိညာယ သမ္ဗောဓာယ နိဗ္ဗာဏာယ သမ္ဝတ္တတိ။ ဣမေ ခော ဘဒ္ဒေ သတ္တဗောဇ္ဈင်္ဂာ ဘဂဝတံ သမ္မာဒက္ခာတာ ဘာဝိတာ ဗဟုလီကတာ အဘိညာယ သမ္ဗောဓာယ နိဗ္ဗာဏာယ သမ္ဝတ္တန္တီတိ။ တက္ကသုဏ္ဍဗောဇ္ဈင်္ဂာ တက္ကသုဏ္ဍဗောဇ္ဈင်္ဂာတိ။ Idamavoca yasmā suṇḍo samaṇuñño satthā ahossi, uddahī ca bhagavā dhammā ābādhā tathāpahīno ca bhagavato so ābādho ahosīti. Tatiyagilānasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ပယိတ်ကြီး 11 သုတ်၌ လာရှိသော ဗောဇ္ဈင်္ဂသုတ်ခေါ် သဗ္ဗဗောဇ္ဈင်္ဂသုတ်။ Saṃsāre saṃsarantānaṃ sabbadukkhavināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenābhimaddane, bujjhitvā ye cime sattā tibhavā mutto gotama, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Sabbabojjhaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဘုရား။